Nunca debí haberme apuntado a esta misión. El dinero era demasiado bueno y la emoción de formar parte de algo innovador me nubló el juicio. Nos dijeron que seríamos los primeros en perforar bajo las tormentas heladas de Urano, los primeros en extraer muestras de las profundidades de sus densas y volátiles nubes, los primeros en confirmar si el planeta estaba realmente tan muerto como parecía. Mintieron. Urano había estado en silencio durante siglos. Sus tormentas de hielo, aunque monstruosas, eran predecibles. El planeta no tenía superficie ni tierra, solo una masa arremolinada de gas y líquido congelados, comprimida en un abismo infinito. Eso era lo que hacía posible la tarea. Si lográbamos atravesar las capas exteriores, podríamos enviar una sonda a una profundidad nunca vista, más profunda que la alcanzada por cualquier tecnología humana. Pero algo nos esperaba. No fuimos los primeros en perturbarlo. Solo fuimos los primeros en acercarnos lo suficiente como para despertarlo. Se suponía que la misión Argos 9 sería rutinaria. Una tripulación de 6 personas, equipo de vanguardia y un sistema de perforación diseñado para soportar la aplastante presión atmosférica de Urano. Descenderíamos a las nubes superiores, desplegaríamos la perforadora y extraeríamos núcleos de hielo a más de 100 kilómetros de profundidad. Simple. Al menos, así lo plantearon. El descenso fue suave. Demasiado suave. Se suponía que las tormentas de Urano serían violentas, impredecibles, un remolino caótico de amoníaco y metano. Pero a medida que descendíamos a la atmósfera, todo se calmó. Los vientos, las turbulencias, desaparecieron. En cambio, reinaba una calma inquietante, de esas que me revolvían el estómago. Nuestros instrumentos parpadeaban, confusos, como si el propio planeta estuviera conteniendo la respiración. La doctora Elara Vázquez, nuestra geofísica principal, fue la primera en darse cuenta. «Esto no está bien», murmuró, con la mirada fija en el flujo de datos. «Deberíamos estar leyendo vientos de al menos 900 kilómetros por hora aquí». Es silencioso, silencioso. En un lugar donde debería haber vendavales rugientes y ciclones serpenteantes, descendimos flotando en absoluta quietud. No fue hasta que alcanzamos los 60 kilómetros de profundidad que algo cambió. El primer temblor sacudió el barco. Al principio, solo una leve vibración, como un terremoto lejano, pero luego llegó el ruido. Un zumbido bajo y resonante, como metal raspando contra metal, pero prolongado, vibrando a través del casco. Algo se movía en las profundidades. La perforación comenzó a las 7 o'clock horas. El Argos 9 estaba equipado con un taladro ultradenso de carburo de tungsteno, reforzado para atravesar las capas de amoníaco congelado de la atmósfera de Urano. El objetivo era simple: atravesar la atmósfera, recolectar muestras y analizarlas a bordo. Pero en cuanto el taladro tocó el hielo, la nave se tambaleó. Un segundo temblor. Esta vez, más fuerte. Las alarmas parpadearon en los paneles de control, advirtiendo de cambios estructurales inesperados bajo nosotros. Eso no tenía sentido. Urano no tenía superficie sólida, solo interminables capas de gas y hielo. No había nada que mover. La voz de la doctora Vázquez crepitó en el comunicador. «Estamos detectando actividad sísmica», dijo. «Algo se está moviendo debajo de nosotros». El capitán Harris, un expiloto de la NASA muy práctico, apretó la consola con más fuerza. «No hay nada que mover ahí abajo». Pero todos lo sentimos. El zumbido se hacía cada vez más fuerte. No era solo un sonido, sino una vibración, un pulso rítmico, lento y pausado. El taladro resonó. Luego se detuvo. «No, no, no», murmuró el ingeniero Patel ajustando los controles. «Es imposible». El taladro no encontraba resistencia. Había atravesado el hielo, pero algo debajo lo había atrapado, como una mano que lo sujetaba desde abajo. Entonces, las pantallas fallaron. Todos los monitores del Argos 9 parpadeaban con estática. Líneas de código distorsionado se desplazaban por nuestras fuentes de datos, símbolos que no reconocíamos. No eran inglés, no eran ningún idioma humano. El zumbido se convirtió en un rugido. Y entonces empezamos a caer. La nave se precipitó hacia abajo, rápido, demasiado rápido. Apenas tuve tiempo de agarrarme a la barandilla más cercana antes de que la gravedad se invirtiera.
Toda la cabina volcó, haciendo que el equipo, los datapads y los suministros se estrellaran contra el techo. Sentí un vuelco en el estómago como si el planeta mismo se hubiera abierto y nos hubiera tragado enteros. Harris gritó por el comunicador: «¡Apaguen el taladro! ¡Ahora!». Pero no era el taladro el que nos arrastraba hacia abajo. Era algo más. El hielo bajo nosotros se había derrumbado. Lo que debería haber sido amoníaco y metano sólido y congelado había dado paso a un vacío, un abismo que no debería existir. Cuanto más caíamos, más oscuro se volvía. Nuestros focos fueron absorbidos al instante, como si la negrura misma estuviera viva. Y entonces, en la oscuridad, lo vi. Algo enorme, algo esperando. El Argos 9 ya no estaba bajo nuestro control. Nos hundíamos cada vez más, arrastrados por algo invisible. Los motores de la nave rugían mientras Harris intentaba estabilizar nuestro descenso, pero nada funcionaba. Era como si la gravedad misma hubiera cambiado, como si ya no estuviéramos en la atmósfera de Urano. La voz de Patel se quebró por el pánico. «No recibimos datos de telemetría. No puedo. Ya ni siquiera sé dónde estamos». Entonces se oyó el gemido. No provenía de la nave, no provenía del hielo, del exterior. Las paredes del abismo se movieron. Lo que había creído que era gas congelado y hielo, no lo era. Los focos volvieron a parpadear y por una fracción de segundo lo vi con claridad. Carne. No era roca. No era hielo. No era gas. Carne. Y se movía. Mi cerebro se negaba a comprender lo que veía, pero cada instinto de mi cuerpo gritaba la verdad. No estábamos dentro de una caverna de hielo derrumbada. Estábamos dentro de algo vivo. Una respiración profunda y estremecedora retumbó a través del abismo, haciendo vibrar la nave. El aire dentro de la cabina se sentía más pesado, denso con algo invisible, algo que presionaba mi piel como manos invisibles. Los símbolos alienígenas en los monitores parpadeaban en patrones erráticos. Ya no eran aleatorios. Cambiaban, formando frases. «Has roto el sello». Las palabras no solo estaban en la pantalla, las oí, dentro de mi cabeza. Una voz que no era una voz, un pensamiento que no era mío. El ara jadeó, se agarraba las sienes con los ojos abiertos por el horror. Nos está hablando. La oscuridad tembló. Entonces, desde las profundidades, algo se abrió. Un gran abismo que se extendía más allá de nuestra percepción. Una puerta, una boca, un pasaje a algo más allá de la realidad misma. Y en esa oscuridad, una luz. No, no era luz, un ojo. Algo antiguo, algo que había estado enterrado bajo las tormentas heladas de Urano durante eones, y acabábamos de despertarlo. El vacío nos engulló por completo. La oscuridad presionaba la nave como un ser vivo, sofocando cada rayo de luz que lanzábamos al abismo. Los reflectores exteriores, diseñados para atravesar las tormentas de gas más densas del sistema solar, eran completamente inútiles, y entonces llegó el latido. Un golpe sordo y lento reverberó por el casco. No fue un impacto, no fue una turbulencia, un sonido, algo vivo. Los monitores seguían desordenados, llenos de líneas de código alienígena y estática fragmentada. Patel intentaba frenéticamente reiniciar el sistema, con los dedos como un borrón sobre la consola. No entiendo. Los instrumentos no están fallando, están... dudó, mirando la pantalla con horror. Los están reescribiendo. La doctora Vázquez ya estaba escaneando las lecturas. Su voz era un susurro. «Eso es imposible. No hay vida a estas profundidades. No hay estructuras, ni rastros de energía». Otro golpe sordo, más cerca. La nave se balanceó violentamente, lanzándome contra el panel de control. Sonaron las alarmas de advertencia. La gravedad artificial parpadeó y, por un instante, me sentí ingrávida, suspendida en caída libre. Entonces, algo se movió fuera de la ventana. Una sombra. No era una sombra. Una forma. Se me cortó la respiración mientras intentaba procesar lo que veía. Era enorme,
extendiéndose más allá de los límites de nuestros focos. Una forma colosal, retorciéndose y moviéndose en la oscuridad, justo debajo del hielo destrozado. ¿Estamos dentro de algo?, susurró el Ara. No quería responder, porque sabía la verdad. Habíamos perforado las tormentas heladas de Urano, y al hacerlo, habíamos atravesado una barrera que nunca debió romperse. Habíamos entrado en el cuerpo de algo dormido. ¿Y ahora? Estaba despertando. El ojo nos miró fijamente. No se parecía a ningún ojo que hubiera visto antes. No era orgánico, no era algo que simplemente hubiera evolucionado con el tiempo. Era un diseño. Una vasta apertura circular que se extendía más allá del propio Argos 9, con su iris moviéndose con precisión mecánica, ajustándose como si nos estuviera estudiando. Y entonces parpadeó. En ese instante, la realidad se fracturó. Una presión repentina me llenó el cráneo, un peso insoportable oprimiendo mis pensamientos. Imágenes, recuerdos que no eran míos, desfilaron por mi mente en rápida sucesión. Un mundo de hielo, no Urano, sino algo más profundo. Una especie extinta hacía mucho tiempo, con sus cuerpos retorcidos en agonía. Una advertencia, escrita en la estructura misma del espacio. Una prisión construida con las tormentas heladas de este gigante gaseoso. Y entonces, silencio. Cuando abrí los ojos, ya no estaba en mi asiento. Flotaba, suspendido en la cabina, mis compañeros de tripulación congelados a mi alrededor, sus cuerpos inmóviles. La nave había dejado de caer. O tal vez, nunca había estado cayendo. La oscuridad a nuestro alrededor había cambiado. Ahora era más densa, latiendo como un órgano vivo. Algo nos tenía en sus garras. No era una tormenta. No era la gravedad. Una voluntad. La nave crujió bajo una presión invisible. La voz de Patel temblaba. «Tenemos que salir de aquí». Pero el Ara no escuchaba. Miraba fijamente la pantalla, pálida, con los ojos abiertos como platos, con algo que solo podría describir como reconocimiento. Los símbolos, susurró. Yo, ahora los entiendo. Harris la agarró del hombro. ¿Entender qué? El Ara se giró hacia nosotros con el rostro vacío, la expresión indescifrable. «Esto no es solo un planeta», dijo. La nave tembló. El ojo volvió a parpadear. Y en ese momento, todos lo oímos. Una voz que venía de todas partes y de ninguna. «Nunca debiste encontrarme». Y entonces, el barco empezó a desmoronarse. El Argos 9 se estaba desmoronando. El metal a nuestro alrededor crujía, retorciéndose como cera blanda bajo una inmensa presión. Cada remache, cada perno, cada panel parecía desmoronarse. Las alarmas de advertencia sonaban por toda la cabina. Las luces rojas parpadeaban mientras los sistemas fallaban uno a uno. Y sin embargo, fuera de la ventana, ese ojo permanecía, observando. Podía sentir algo dentro de mi cabeza, algo que empujaba, tiraba, hurgaba en mis pensamientos como dedos escarbando en arena mojada. Ya no hablaba, estaba buscando. Patel estaba presa del pánico, sus manos revoloteaban sobre el panel de control. «Tenemos que salir de aquí, la nave no se sostiene, si no». Un chasquido, luego otro. Un crujido agudo y violento atravesó el casco al arrancarse una sección de la nave. Apenas tuve tiempo de registrar lo que estaba sucediendo antes de que Harris se fuera. En un momento se aferraba a la silla del capitán, gritando órdenes. Al siguiente fue arrastrado al abismo, gritando. No había viento, ni fuerza, ni succión. Simplemente se desvanecía. Un segundo estaba allí, al siguiente, el vacío se lo había llevado. El Ara chilló, retrocediendo a gatas mientras el agujero se ensanchaba. Patel buscó a tientas su arnés, hiperventilando. «¡Oh, Dios! ¡Oh, Dios! ¡Oh, Dios!». El ojo parpadeó de nuevo, y de repente ya no estaba en la nave, estaba en otro lugar.
Estaba de pie en una llanura helada, bajo un cielo que no era cielo. Una vasta e interminable extensión de cristal negro se extendía a mi alrededor, reflejando miles, millones de figuras retorcidas, criaturas sin forma, que se movían como sombras en una tormenta. Y sobre mí, suspendida en el abismo, estaba la máquina. No, no era una máquina, era un ser, titánico, insondable, extendiéndose más allá de la vista, su forma entretejida en la trama misma del espacio. Intenté moverme, pero mi cuerpo no me pertenecía. Lo sentí, la aplastante e implacable comprensión de que estaba dentro de un recuerdo que pertenecía a esta cosa. Y entonces vi la verdad. Urano no era un planeta, era una prisión. Y acabábamos de romper la cerradura. No podía respirar. Ya no estaba en mi cuerpo, pero aún podía sentir. La llanura helada bajo mis pies no era real, pero me dolían los huesos como si el frío se los estuviera clavando. El abismo se extendía eternamente, arremolinándose con formas imposibles, cosas que nunca se suponía que fueran vistas. Y sobre todo, el ser se alzaba. Era más grande que los planetas, más grande que los conceptos. No era carne, no era metal, una construcción entretejida con la existencia misma. Su forma siempre cambiaba. Tentáculos de pura oscuridad, agujas de piedra antigua, extremidades mecánicas que se plegaban y replegaban hacia la eternidad. Esta cosa no estaba viva, no estaba muerta, estaba esperando, y la habíamos liberado. El recuerdo se me impuso. Lo vi todo. El principio. Eones atrás, algo más antiguo que el tiempo había sido aprisionado aquí. Se había librado una guerra, no entre civilizaciones, sino entre realidades enteras. Algo que nunca debió existir había sido capturado, sellado, bajo capas de tormentas heladas, oculto bajo la aplastante presión de Urano. No era un planeta, una jaula, y ahora, por nuestra culpa, esa jaula se había roto. Un chasquido violento me devolvió a mi cuerpo. Jadeé, con los pulmones ardiendo, el peso de la gravedad aplastándome de nuevo. La nave seguía destrozándose. Patel sollozaba, agarrando el arnés de su asiento con tanta fuerza que sus nudillos se habían puesto blancos. El ara seguía mirando la pantalla, susurrándole. Los símbolos volvían a moverse, ahora más rápido, urgentes. No solo habla, murmuró. Nos está advirtiendo. Patel se giró hacia ella con los ojos desorbitados. ¿Qué? ¿Qué dice? El ara tragó saliva. Su voz apenas se oía. Corre. Y entonces el ojo se abrió de par en par. Un sonido desgarró la realidad misma. Un aullido profundo y resonante hizo vibrar el aire. Me nubló la vista y me hizo sentir como si mis pensamientos se desgarraran. La oscuridad exterior ya no solo se movía, se extendía. Algo se abría paso. Lo habíamos despertado y ahora estaba entrando en nuestro universo. La nave ya no se movía, no caía, no iba a la deriva, simplemente estaba congelado. Todo fuera de la ventana estaba mal. El abismo ya no era solo un vacío, estaba cambiando. La masa arremolinada de sombras había tomado forma, estirándose, creciendo, retorciéndose en formas que ninguna mente humana estaba destinada a comprender. Y ese sonido, ese horrible y profundo zumbido, como si el universo mismo se estuviera agrietando. Patel seguía sollozando, susurrando oraciones en voz baja. El ara se había quedado completamente quieta, con la mirada fija en la pantalla mientras más símbolos la inundaban. La advertencia había desaparecido, ahora solo decía una palabra: devortar. El ojo ya no nos miraba, estaba concentrado en otra cosa, algo que se abría paso, una forma, vasta, infinita, hueca, emergió del abismo. No era una criatura, no era una máquina, algo intermedio, extremidades que no eran extremidades, una boca que no era boca, un hambre. Había estado atrapado aquí más tiempo que el tiempo mismo. Urano no solo había sido una prisión, había sido un sello. Las tormentas heladas, la atmósfera aplastante, todo había sido diseñado para contener a esta cosa, y la habíamos destrozado. La nave crujió al aumentar la presión exterior.
Las paredes se desplomaron, el metal chirriando bajo fuerzas que no deberían existir. El ara se giró hacia mí y por primera vez vi verdadero horror en sus ojos. «Tenemos que irnos», susurró. «Ahora». «Pero la nave», balbuceó Patel. «No podemos». La cosa se movió. Un único zarcillo de oscuridad se extendió hacia nosotros, moviéndose lenta, deliberadamente, sin atacar, sin apresurarse, solo reclamando. Alcancé el control de emergencia de los propulsores con dedos temblorosos. Si tan solo pudiéramos zafarnos de este abrazo, quizá tuviéramos una oportunidad. Las luces parpadearon. La cosa habló. No con sonido, no con palabras, dentro de mi cabeza. No dijo nada comprensible. No tenía por qué. El hambre era suficiente. No solo escapaba, se alimentaba. Y nosotros éramos los siguientes. El Argos 9 se desmoronaba. Podía sentirlo en el aire, en mis huesos. Una sensación de atracción más profunda que la gravedad, más profunda que cualquier cosa física. La nave se desmoronaba a nivel atómico, deshaciéndose como un hilo atrapado en un vacío infinito. La cosa no solo estaba viva, era consciente y se alimentaba de nosotros. Patel gritaba, intentando redirigir la energía a los propulsores, pero ya podía ver la escarcha subiéndole por los brazos. No escarcha de verdad, sino algo peor. Algo que no solo congelaba la carne, sino que la borraba. El ara me agarró del brazo. Tenemos que eyectarnos, ahora. Pero la cápsula de escape. Mejores posibilidades que quedarnos aquí. Tenía razón. El Argos 9 era una causa perdida. Pasara lo que hubiéramos desatado, la nave ahora solo era combustible para ella. Quedarnos significaba la muerte. O algo peor. Me abalancé sobre la palanca de liberación manual, presionándola con todas mis fuerzas. Un estruendo ensordecedor llenó el aire cuando los pernos de separación de emergencia se dispararon, separando la cápsula de escape del casco principal. Por un breve instante, quedamos suspendidos en el vacío. Suspendidos, sin peso. Y entonces el Argos 9 implosionó. Sin explosión, sin escombros. Simplemente desapareció, tragado. Patel seguía dentro. El ara se dio la vuelta, con los puños apretados y la mandíbula apretada. Conocía esa mirada. Aún no estábamos a salvo. La cosa no nos perseguía. No hacía falta. Porque ya estaba dentro de nosotros. Los sistemas de la cápsula parpadearon, luchando por reiniciarse. El soporte vital estaba conectado. La trayectoria estaba establecida. De vuelta a la atmósfera exterior, de vuelta al vacío del espacio. Estábamos dejando atrás Urano, pero los símbolos seguían ahí, recorriendo la pantalla, cambiando, transformándose, dentro de mí. Lo sentía bajo mi piel, moviéndose. Mi latido ya no me pertenecía. Mis pensamientos ya no eran míos. Y a lo lejos, bajo las tormentas de Urano, la cosa abrió la boca. No para rugir, no para gritar, para hablar. Y el universo escuchó. La cápsula de escape se estremeció violentamente al liberarnos del pozo de gravedad. Podía ver las tormentas gélidas y arremolinadas de Urano encogiéndose bajo nosotros. El vasto e infinito abismo donde una vez estuvo el Argos 9, ahora no era más que una mancha oscura contra las nubes embravecidas del planeta. Pero no había terminado. Aún podía sentirlo. Algo estaba dentro de mí, dentro de el ara. Era sutil, solo un susurro en la parte posterior de mi cráneo, una presión detrás de mis ojos. Los símbolos habían desaparecido de las pantallas, pero sabía que seguían ahí, en algún lugar más profundo. No solo estábamos escapando, lo llevábamos con nosotros. La respiración de el ara era entrecortada. Se agarró los brazos frotándolos como si intentara sentir algo familiar. «Sigue aquí», susurró. «Sé que tú también lo sientes». Lo sentía. El hambre ya no hablaba. No lo necesitaba. Urano no solo había sido una prisión, había sido una advertencia,
un lugar que debía evitarse a toda costa, y nosotros, en nuestra arrogancia, habíamos roto ese antiguo sello, lo habíamos liberado. El sistema de navegación crepitó al tiempo que un mensaje automático comenzaba a reproducirse, una voz sin vida que anunciaba que pronto estaríamos dentro del alcance para una recuperación de emergencia. Alguien nos encontraría, alguien nos traería de vuelta. Cerré los ojos, intentando bloquear el creciente zumbido en mi mente, la sensación de algo arrastrándose bajo mi piel. Esto no era supervivencia, esto era contaminación. No estábamos escapando, la estábamos propagando. El ara se giró lentamente hacia mí, con las pupilas dilatadas y la respiración entrecortada. Por un instante pareció la misma. Entonces sonrió. No de alivio, de reconocimiento. Y en ese instante supe, no solo lo habíamos despertado, nos habíamos convertido en él.